Hai teman-teman, apa kabar? Kali ini kita akan belajar tentang nama-nama hewan yang berawalan huruf J. Huruf J. Apa saja ya nama binatang yang diawali dengan huruf J? Yuk kita simak video selengkapnya. Selamat datang di channel YouTube Delisa Kids, zona belajar anak yang seru dan menyenangkan. Jangan lupa like dan subscribe ya. Hewan pertama yang namanya diawali dengan huruf J adalah jerapah. Kamu tentu tahu dong hewan yang satu ini. Ya, hewan jerapah adalah hewan tertinggi di dunia. Karena hewan ini punya leher yang panjang sekali. Dengan leher mereka yang panjang, jerapah bisa makan daun-daun di atas pohon yang tinggi dengan mudah. Hewan berawalan huruf J berikutnya adalah jangkrik. Apakah kamu tahu bagaimana suara hewan yang satu ini? Hewan ini memang ada di sekitar kita, terutama untuk kamu yang hidup di sekitar padang rumput. Hewan berawalan huruf J yang ketiga adalah ikan julung-julung. Wah, namanya unik sekali ya, julung-julung. Ikan julung-julung adalah ikan air tawar. Mereka sangat aktif loh. Ikan julung-julung memiliki bentuk tubuh yang panjang dan mulut yang runcing. Bagian rahang mulutnya terlihat sangat panjang. Lucu ya. Ikan julung-julung dengan bentuknya yang unik, siripnya yang menarik, warnanya yang cerah, menjadikannya sebagai ikan hias yang cukup disukai oleh orang-orang loh. Apakah kamu juga menyukainya? Hewan berawalan huruf J yang berikutnya adalah jaguar. Jaguar juga merupakan hewan yang termasuk jenis kucing liar seperti harimau dan singa loh. Tapi hewan ini beda ya sama hewan leopard. Hewan jaguar lebih suka hidup sendiri, seperti harimau atau macan tutul salju. Sebagai kucing pemburu, jaguar juga punya gigi yang luar biasa kuat. Dan mereka juga bisa berenang dengan sangat handal. Hewan yang namanya berawalan huruf J yang berikutnya adalah burung jabiru. Jabiru adalah bangau besar yang ditemukan di Amerika. Burung ini hidup di dekat sungai atau kolam karena jabiru suka makan ikan, serangga, atau hewan amfibi. Jabiru tidak suka berkicau loh. Dia adalah hewan yang pendiam. Hewan berawalan huruf J berikutnya adalah ikan jelawat. Ikan jelawat merupakan salah satu ikan lokal khas Kalimantan Tengah. Habitat asli ikan ini ada di sungai-sungai yang mengalir sepanjang tahun. Ikan jelawat memiliki daging yang enak loh. Oleh karena itu, banyak yang sangat menyukai ikan yang satu ini. Hewan berawalan huruf J yang berikutnya adalah jerboa. Jerboa adalah hewan kecil yang mirip tikus, tapi memiliki kaki yang panjang.
dengan kakinya ini, maka jerboa bisa loh melompat dengan tinggi. Jerboa adalah hewan yang aktif di malam hari atau nokturnal. Jerboa bisa hidup di lingkungan kering seperti gurun, karena mereka bisa hidup tanpa air selama berhari-hari loh. Hewan berawalan huruf J yang berikutnya adalah burung jai biru. Burung jai biru adalah burung yang sangat suka berkicau yang asalnya dari Amerika. Warna bulunya sangat cantik ya, berwarna biru dan sangat cerah. Burung jai biru juga memiliki jambul di atas kepala. Burung jai biru adalah burung cerdas dan penuh rasa ingin tahu loh. Hewan berawalan huruf J yang berikutnya adalah burung jalak. Burung jalak jenisnya ada banyak sekali loh di Indonesia. Misalnya ada jalak suren, jalak nias, jalak kerbau, jalak bali, dan jalak kapas. Setiap jenis burung jalak memiliki keunikan masing-masing ya. Burung ini sebagian juga sangat suka berkicau loh. Burung jalak mudah untuk dijinakkan, makanya banyak orang yang memeliharanya. Nama hewan berawalan huruf J berikutnya adalah ikan jeler. Ikan jeler adalah ikan air tawar yang tubuhnya berukuran kecil. Biasanya, ikan-ikan ini bisa kamu temukan di sungai-sungai kecil di Pulau Jawa. Ikan jeler memiliki moncong yang berbentuk melengkung seperti busur. Di sekitar mulut juga terdapat beberapa pasang sungut pendek loh. Hewan yang namanya berawalan huruf J berikutnya adalah jackal. Jackal memiliki tubuh yang mirip dengan serigala dan anjing loh. Oleh karena itu, hewan jackal dijuluki serigala baru Afrika. Hewan jackal sebenarnya ada banyak jenisnya. Misalnya, golden jackal yang lebih banyak ditemukan di Timur Tengah dan side stripe jackal yang lebih banyak tinggal di Afrika Tengah. Lalu, ada juga simian jackal yang sering ditemukan di Ethiopia. Wah, hewan jackal ada di mana-mana ya. Hewan berawalan huruf J yang berikutnya adalah burung junco. Burung junco memiliki mata yang gelap tapi cantik ya. Junco suka hidup di hutan dan sering berada di antara daun-daun yang sudah berguguran. Apakah kamu pernah melihat burung junco? Itu dia nama-nama hewan yang diawali dengan huruf J. Apa nih hewan favorit kamu? Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, subscribe, dan bagikan video ini ke teman kamu ya. Sampai jumpa di video menarik berikutnya. Dadah!